a croeso I bennod arall o Meindia dy Fusnes efo fi, Deio Jones. A fi, Tomos Owen. A fi. Ie, da ni'n cael y fraint o siarad efo Tom o Swig, the creator of Swig. Croeso. Diolch yn fawr, da. Diolch. Gawn ni laff. Da eisiau mynd I holi chdi'n dwll, basically. So, be di Swig? So, Swig ydi smoothie brand, cwmni Smŵddis, basically, o'n i'n trio swnio'n posh o'r ari. Cwmni Smŵddis o Gaernarfon, a da ni wedi dechrau blwyddyn dwytha, jyst I creu oedd y brand yn hynna, a wedyn da ni wedi bod yn trio ffigur allan sut da ni'n mynd I gwerthu pethau, so nes I wneud trial run, yn corsa fi mynd o gwmpas dre efo llwyth o smoothies, rwy'n laff o'na. A wedyn, so dwi jyst yn ganol bildio fan ar y funud, neu wneud fan I fyny, dwi fel. A fyddai'n mynd o gwmpas Gwynedd o Môn yn gwerthu smoothies. Smart. Nice one. Mae Môn a Gwynedd angen o beth fel ynddi? Really, fatha, Dwi'n meddwl, dos am llawr o So, na, gwmpas. dim byd fel na o gwmpas. Na, beth ti'n gweld ydy, maen nhw gyd yn dinasoedd mwr ma wan, Ie. So, dos I Liverpool, Manchester, maen nhw un bob stryd bron iawn, sy. Ie. A wedyn, does am byd rhwng fama. Sef smoothies, so basically just ffrwythau wedi cael ei blendio, So, a wedyn, obviously, llwyth o gwahanol flavours, so maen nhw'n ideal, cos ti'n chi gael nhw fatha bron iawn pryd. Neu hun, Dyna dwi'n trio advertisio lot, Bod nhw fatha pryd yn ei hun, jyst llawn maeth a fatha. So, na, mae'n sôn quite cool gael beth fel ar rhwng yma, Fydda wbeth gwahanol I eich ar ice cream fans ti'n gael. Slightly fwy iach. A dyna ydy dde, fatha, munud mae rhywun yn mynd ar health kick, peth gyntaf ti'n meddwl, di smoothie rili da, cos just ffrwythau dde, so ti'n gwybod bod o'n fatha, mae'n dda I chdi, ti'n gwybod bod o'n mynd I helpu system chdi, rhyw ffordd. So, Wel, lle ddoth y syniad o, mae'n rhywbeth completely gwahanol I be ti'n gweld, fel nath ni ddeud fanna I pethau, fel ice cream a falle. Lle ddoth y syniad o? So, dwi bod yn gweithio yn America bob rha ers few years, wan. Reit, oce, A, tra ni'n trafeilio yna, rha 2019, dwi'n arfer dweud rha dwytha, mae'n anodd ffigur allan pa rha, sy'n efo virus ma. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael rhan Na, dyna dwi'n pam gwbod. siwr. So, ni'n trafeilio felly, a o'na o met fi, Gwyddal, a oedd o'n obsessed efo smoothies, a oedden ni'n gorau mynd I bob man, a wedyn nes I just sylwi. A oedden nhw'n gofyn I fi, fatha, ti'n licio smoothies a bethau, a wedyn o'n well, sam llawer o bethau rownd ardal fi, A dwi'n licio smoothies, dwi'n fan o smoothies efo hun, obviously, nes gwmni smoothies, A wedyn, a dda just dod iddo fi yn America, a ti'n swn I chi, os gai gyfle rhywbryd, swn I chi trio neu wbeth. A wedyn, o'n I fod I fynd nôl I America. A nath hynna'n gallu digwydd cys o'r virus. Ond nes I weld fideo llwydd yn lleol ar Facebook. A wedyn nes I weld, mae hwn yn gyfle iddo fi. Yn syth mewn I trio neud wbeth. A wedyn, o'n I eto, gen I fi'n syniad, really, sut oedd o'n I eisiau edrych o ran brand. Be oedd flavours, o'n I eisiau, so mae di progression eitha sydyn, A dwi'n panic o weithio, dwi'n mynd I sydyn, ond na, okay, cool. So, sonio mwy amdan llwyddon lleol, achos mae hwnna'n rhywbeth sy'n helpu lot o busnesau newydd, ydy? Mae'n ffantastig. Basically, mae'n just yn scheme, lle mae just yn annog bobl I trio neu wbeth yn ardal ni. Lle gorau teimlo fatha bod ni'n gorau mynd I ardaloedd I ffwr, fatha nes I sôn am Manchester Liverpool, lle ellas mae yna perception bod yna cyfleoedd yn fanna, dos o ddim yn ardal yma. So, so basically, maen nhw wedi rhoi platform iddo fi helpu fi'n ariannol a wedyn yn wedig social media sut I fatha a dysgu ni lot, so oedden ni yna. So yna fi a 14 arall di creu, efo syniad. So, lot o'n ni heb di creu cwmni ar y pwynt yma. A maen nhw jyst I helpu ni creu y brand yn wedig a mae'n reid y platform I ni gallu llwyddo yn lleol. Na, wedi bod yn ideal, chwarae teg nhw. O, clas. Mae social media sy'ch chi, felly, ti'n neud lot ar hwnna ar y funud, o'r y pandemic a felly, Sut mae hynna di helpu chdi, yr pethau fel sgiliau social media ti di dysgu gan I chwyddo I lleol, sut mae hwnna di helpu I chdi cadw yn fyw yn ystod y pandemic? O, masif. Nath nhw, so da ni di gael fatha sesiynau bob gan wsos, a mae un sesiwn di canolbwyntio bron iawn, dwi'n meddwl, ar social media, nath o really helpu fi, cos heb
i fi ddech social media a ddech beth sy'n mynd ymlaen, so neb wedi gallu neud byd rhad wytha. Pam nes i wneud y trial run, so basically oedd pawb yn contact os oedden nhw eisiau Smŵddis, oedden nhw'n contact fi drwy Instagram neu Facebook, a wedyn oedd yn gallu managio sut mae'r brand yn edrych hefyd ar Instagram, sut be i ddeud, be i reid yn bio, a felly maen nhw rili di arwain i'n ffordd da yn yna. O, chdi di gwneud beth efo busnes o blaen cyn Swig, ta? Dwi'n bod yn rhyw fath o learning curve. Gen fi gradd yn busnes. O, fair enough then. Ond, mae hwnna basically just yn helpu fi efo'r theory o ran fatha manage o pres, marketing, tactics eich ond does am byd dim heb di fatha helpu fi bron iawn fatha o ran redag busnes go iawn, fatha does am byd fel profiad, eich ddim really treinio dy hyn i redag fatha busnes. Do, mae wedi bod yn massive learning curve rai fi di. Da ni siarad am learning curve, ti wedi dod ar draws unrhyw fel blips, ar hyd siwna chdi eto? Do, so un massive blip oedd just cyn i fi. So nes i wneud trial run do, a wedyn diwrnod noson cynt am 12 y gloch, so 12 o'clock at night, o'n i'n just mynd dros pethau, gael beth gyda fi llwyth o smoothies, dwi'n gwybod, o gyda fi 80 smoothie erbyn trwy'r dydd. Efo wedyn o'n i'n planio iawn sut ydw i'n gael pethau mewn yn freezer, wedyn nath freezer fi pacio mewn am ddyddag, gon, fel o turkey. So, un gwers fi ddysgu pryna'n lleol, pryna'n iawn, pan da prynu'n byd o turkey. Brilliant. Eich dwi'n eisiau bod yn expandio i turkey o'n. Swig smoothies yn turkey. Sgyn ti favourite smoothie? Ta, dyn nhw gyd sy'n clash? Dwi'n newid o bob tro. Dwi'n go iawn yn newid pa di favourite smoothie. Green smoothie, beth dwi'n cael efo? Nali greens, nali. Nali greens, clash. Nali gwyrds, nali gwyrds. So basically spinach a kale, a wedyn mango, pineapple, a banana, orange juice. Really simple. A ti'n bel yn blasu. Ti ddim yn blasu spinach a kale. Mae jyst yn mango a pineapple. A mae'n absolutely lovely. A dyna dwi'n trio pwysio hwnna lot. So mae'n meddwl bod pobl yn sylwi, dwi ddim yn... Mae nhw'n gweld spinach a kale. Mae'n neis, a mae hwnna really nutritious. Mae'n swnio'n iach fyd, ynddi. Fel, ydy busnes chdi, ydy o'n srowndio fel, hefo bob dim yn iach, wyt ti'n gwerthu fel pethau, eitha melys, eitha drwg ar gyfer corff, neu ydy bob dim yn iach, So, mae bob dim yn vegan. Great. So, dwi ddim yn vegan fy hun, just disclaimer, ond mae hwnna'n wbath sy'n llawer o gwmpas ardal ma chwaith, wbath sy'n hollol vegan, So, problem fy hynna weithiau pan dwi'n mynd i trio explorio rei smoothies sy'n ni gallu neud, dyn nhw ddim yn vegan, so eich mae o'n beth yn adal fi, ond gan bod yn vegan, mae bob dim just yn iach yndi, fatha, ti'n mynd i gael unhealthy vegan food. So, mae nhw'n just yn ffrwytha, basically, os rwy'n ni'n adio sydd oren sydd afal, dwi'n neud siŵr bod nhw'n rei iawn, a ddim byd o concentrate na'n byd fel la. Ond mae bob flavour yn eitha iach, beth dwi'n trio meddwl adio di health benefit shots. So basically, wheatgrass dwi'n arbrofi efo, berach dwi'n arbrofi efo, ginger a carrot o beth fel la. So just shots bach a wedyn helpu immune system. Wel, angen o wan, di. Dwi hefyd i siarad chydig efo dim yn swyddogol, efo my protein, So eich gallu cael vegan protein powder, hwn eich erbyn 2022. Ond os dwi'n adio vegan protein powder i wbath sy'n eich... Dyna di lot o sôn, dwi'n mynd i gym yn fy hun, a wedyn dyna mae rei o fitness friends fi eich dweud, so hwnna'n wbath, ond hwnna'n wbath i fi explorio, ond dwi'n meddwl am wwan dwi'n cadw i just smoothies, a wedyn blwyddyn nesa, wnaeth o rei cyfle iddo fi gweld beth sy'n gweithio, a wedyn expandio hwnna. Pan ti'n mynd i gym dy hun, fatha ti'n gwbo... Dwi'n gallu dweud. Ti'n gwbo beth ti isio, so sgyn ti syniad fatha
be mae'r collective o bobl sy'n mynd i gym fancy ar ôl workouts neu whatever, ynddi, fatha, eby'n meddwl, mae smoothie yn swnio fatha beth class i gael ar ôl bod yn gym, ynddi, achos ti'n chwsyd, ti'n mwyn afiach, ti eisiau beth iach, so... Ti eisiau beth iach, ia, a ma nhw llawn natural sugars hefyd, ia, smoothies, ia. Mae'n go iawn, fatha, ti'n gwybod o, ti'n hai, ia. So nhw'n gael fatha protein smoothie, protein obviously yn fatha repairio muscles a felly, a wedyn bach o sugar a hefyd. Dwi'n meddwl mae'n ideal, dwi eisiau siarad efo rei gym owners i weld eich sy'n eich i neud wbath, ia. Na, definitely. Fel, ti di meddwl, yn y dyfodol, os ma busnes yn mynd yn dda, fysa chdi gallu rhoi mewn botal a mynd efo i siopa, just dweud fel Tesco, bod i'n fawr. Ti di meddwl yn bell fel yna? Do, dwi actually eisiau mynd dod nôl at nhw. Ti'n dweud food technology lle, mae'n llen gefni ys? Oes. Ie. Mae'n rhywbeth fan'na. Dwi eisiau fatha siarad efo nhw, cys basically, beth efo smoothies, mae ffrwytha, dwi'n gael y ffrwytha yn fresh, a wedyn dwi'n siŵr bod nhw'n hollol ripe, a wedyn dwi'n cytio nhw felly, a wedyn maen nhw'n mynd syth i freezer. A dwi hwnna ddim yn colli unrhyw nutritional values, pobl fel ti'n freezer thingy, a mae'n unio'r un peth. Anyway, be'n sôn am, So, unwaith fydda i'n blendio fo, mae'n cadw fatha'r un consistency, cys bod yn frozen. Ond mae'n mond yn cadw am fatha awr, so dyna pan dwi eisiau gwerthu nhw'n fresh. As in, maen nhw'n iawn am fatha dyddi am y siwr, ond maen nhw wedi colli'r fatha'r texture dwi eisiau nhw. So dyna lle dwi methu wholesaler ar y funud. Lle edra'n mynd â nhw i supermarkets neu siopa lleol. Cys bod dwi'n hapus efo'r consistency ar ôl dipyn. So chdi efo'r yn agor fatha siop neu caffi neu beth, sa chdi jyst yn delifero o'r fan a mynd am wholesalers? Syniad cyntaf oedd gael caffi, ond o jyst y ret rhydd ryd. Yn dre, yn Gynarfon, sori, dwi'n dweud dre, yn bobl ddim o Gynarfon na di, dres gwahanol rhwng fan. Oedd y ret rhydd uchel, so wedyn alternative oedd fan, a hefyd, mae wedi bod yn blessing disguise, cos hefyd mae fan fatha edrych neud progression o fan, cos edrych o fynd o fan i siop, cadw fan eich thingy, so... Mae'n mynd i chdi mewn ffordd beth ti'n neud efo fod ynddi? Na, ond definitely dwi gobeithio yn y dyfodol, so'n dream iddo fi atha agor caffi. Dim caffi, ond smoothie bar. Smoothie bar? Smart. Ti di meddwl am, fel concept gwahanol i fel agor siop wan, ti di meddwl am fel cael fleet o vans eich? A ti'n mynd i llefydd gwahanol, ti'n gallu mynd i llefydd gwahanol bob dydd, ti'n meddwl am hynna, eich? Dwi wedi kind of meddwl am fo, ond dwi dal yn early stages lle dwi'n trio peidio meddwl am fo. So dwi'n dieddol i fynd, beth dwi'n dweud, oce, dream big, mewn 10 years time, gyda fi yn New York, fi gyda fi yn LA. Dyna genuine dwi'n meddwl, mae'n cool sy'n yna, ond so fleet o vans, llwyth o smoothie bars o bethau, ond dyna sy'n yna yn dinasodd mawr, sbio ar McDonald's, mae McDonald's wedi dod o Liverpool, mae wedi dod o, obviously, America, wedyn dod i fama, wedi mynd i Liverpool, Manchester, wedyn neud y hyn ffordd i fama, a wedyn gallai un yn Gynarfon, gallai un yn Bangor a pethau fan oes. So dyna dwi'n trio neud cyn, cos dwi'n meddwl fi yna smoothie bars yn dod i ardal ni mewn rhyw 2-3 blynedd. Dwi'n genuine meddwl yna. Dyna lle dwi'n trio fatha mynd, oce, fi sef ar y brand yma, neb yn siarad o. Head start, So, dyna di'r idea, so'n quite cool. Fydd pobl isio fatha cryfhau immunes yn y one bydd, obviously, efo scare, da ni'n alw yn scare, So fatha, diolch yn syni fi, fatha, bod chdi'n meddwl bod o'n mynd i fynd yn rhywbeth sydd yn Nghymru yn y UK, fatha, swn i'n dweud, dwi'n cytuno chdi fydd smoothie bars yn rhywbeth sy'n dod i fama. Definitely. Just time consuming dio hefyd, Fatha, mae pobl fe llai amser, fatha, bob dynod yn dweud, mae'n neb amser rhan. Ti eisiau popio mewn i rwla smoothie, bang, ti awe, ti'n ei gael fatha pryd. Ti'n ginio nhw bath. Mae'n superb yn dweud. Cadwch di fynd, Cadwch di fynd, drwy dydd. So, os ydych chi on the spot, fan iawn. Hef un o flavours eraill chdi ond yn gorau inventio un out of the blue.
lle sa'ch chdi'n mynd gyntaf, fatha be di'r ffrwyth saffa i reid mewn smoothie? Ti'n gwybod Banana. werthu? Banana? Mae banana heblaw am un smoothie. Mae banana am pob un smoothie fi. Yndi. Obviously, os di rhywun ddim yn licio banana, dwi'n mynd gorfod adio fo. Be mae banana neud ydy jyst neud y texture yn fwy neis. Be arall sy'n lliwsio di yogurt. Dwi jyst ddim yn fan o vegan yogurt. Dwi wedi bod yn experiment efo nhw, does am un thingy, ond fydda tu allan i vegans, chdi iwsio yogurt a bethau eraill i wneud y consistent thingy, ond dwi'n sreus mewn efo banana. A wedyn, dwi literally just gael llwyth o ffrwytha. Dwi wedi bod yn experimentio recently ydi actual banana flavour smoothie efo blue spirulina. Be di hwnna? Algi, dyn nhw. O ie? Algi. Mader. Algi. Sydd di bita. Mae'n cool, mae'n jyst wneud o'n hollol las a rhyw... Mae llawn protein o fatha hefyd, so mae hwnna'n eitha fancy, ynddi? So, na, dyna dwi'n experimentio ar y funud, ie. Dwi'n meddwl llwyth o bethau. Dwi'n bod fel yn rhywbeth fatha drud i gael? Ynddi. Mae ffrwythau'n general yn quite drud i gael. Dyna sy'n annoying o ran costa fi, fatha, eithaf am wneud yn byd amdano fo ffrwythau, dwi jyst yn gorau prynu beth i pris o ffrwythau, obviously fydda i'n prynu mewn bulk, sy'n dod ar costa lawr, ond mae ffrwythau'n ddrud anyway, in general, so di blue spirulina wedi gael, ddim yn llawer o effect da. A ti'n fel siarad am lliwia, glas a bod hwnna, be am lliwia, y brand chdi o wan, pink a melyn, pam nes di dewis y lliwia yna? Un o'r hogia'n i'n trafeilio efo, mae'n obsessed efo pink. Dwi'n licio pink, Mae pink is just so cool. Ond met fi go iawn ania, ond mae rŵm fo'n covered yn pink. Mae'n quite cool, mae'n fatha surfer dude, a mae'n just bod yn pink. Anyway, so... Fo nath yn neud logo dda fi, A o'n i di meddwl gael o fatha pinkish, a nath o dweud, dwi'n mond yn neud os dim pink, So mae'n melyn a pink, basically, just lliwia, sy'n sefyll allan. A dyna dwi eisiau'r brand fod fatha... Mae cwmni yma'n sefyll allan, mae hwnnw'n smoothie company. Cwmni smoothie, sa neb... Does am byd fel ma rhwng fyma na. So obviously mae'n mynd i sefyll allan, so dwi jyst eisiau brand matcho sut dwi oedd y person. A sut dwi eisiau, pobl edrych ar o. Ti'n meddwl fel chdi gallu dweud, mae'n lliwia fel eitha playful yn tydi. Ti'n meddwl fel ti'n hoffi, fel o'ch ti'n siarad am cynt, ti'n hoffi experimentio, body yn fel yna ynddo. Nes i weld ar social media chdi, Facebook yn ddiweddar, bod o'ch ti'n gofyn i'r pobl ar Facebook dod i fyny efo flavours gwahanol. Wyt ti wedi cael unrhyw un fel sydd yn eitha difyr, mewn ffordd? Do, ges i oranges a peach. Reit. Nes i neud o hefyd, a oedd o'n really nice. Oedd? Oedd. Oranges ydy'r unig broblem o ran practicality. Reit. Peelio oranges a pethau pan ti efo strawberries a beth na, maen nhw just yn oce, just yn anodd eich nhw, a maen nhw'n thingi oranges, just hynna dwi'n trio meddwl am, ond oranges a peaches, mae'n gofio fi edrych, ond wbeth along those lines, oedd o'n, dwi'n gwybod blodeuwedd, dwi'n meddwl. Dwi'n gweithio efo un ysgol, dwi'n meddwl un a dweud, dwi'n eisiau ffeindio neu fo'n. Mae'n eich llwyth o messages gwahanol gan bobl. Ydy hynna wedi bod yn dda gyda chdi o'r ti'n creu rhyw fath o cymuned hefo, cwsmeriad yma mewn ffordd, ti'n cael nhw'n involved, dan o fod yn playful eto, mewn ffordd. Ydy hynna wedi helpu, gys di lot o bobl yn dod ata chdi efo syniadau? Do, mae fatha, dwi'n trio gael pobl eraill i wneud y gwaith drosta fi. Na, joke. Na, fatha, yn rha wan, o'n i methu, o gynnu fi flavour llawn berries, a ni jyst methu dod fyny fe enwg da. So nes i reid o'r Facebook, meddylwch am enw oedd hwn, a wedyn nath David Rewin, gen i ffrind o Gynarfon. O, nath o traws? Shout out i David Rewin. A ddod fyny fo Mary Berry, a nes i chwerthu'n lot mwy na beth dylai, A ni o iawn, geidio gael free smoothie fyd, chwarae teg. Dwi'n pethau bach fel la, dwi'n ac yn tywel, pan ti'n trio gael pobl yn involved o'r cymuned. Dwi'n meddwl mae'n gweithio'n dda, Yndi.
Mae yna aeroplane newydd fflio pasio ar y gomwch chi'n ôl fatha iffar i sŵr na. Aeroplane o Swig Smoothies yn y... Da chi'n weld o, mae'n iffar o banner mowr yn dweud Swig Smoothies o'r ochr. Dropio nhw fo drones. Ie. Ia, yn sôn am lliwia gyna de, maen nhw'n lliwia ysgawn i fynd. Fatha dwi'n ddim fatha trwm, fatha browns a cogs a glas tŵr. Ti'n dweud fatha, maen nhw'n ysgawn a maen nhw'n dangos rili bod smoothies chdi'n rhywbeth ysgawn i gadw chdi fynd, ne? Ie, dwi'n meddwl maen nhw'n apelio i y younger generation, sorry, Cymraeg fi'n awful weithiau. Dwi'n gweithio yn ysgol. Ie, maen nhw'n apelio i'r younger generation, a dyna lle dwi trio marketio fwy na'n byd, cos maen nhw eich wedi dod o draws smoothies yn fwy na eich be mae mam a dad wedi, ie. So wedyn, os dwi efo flavours cool, dim flavours, sorry, os dwi efo'r brand y lliwia, ysgam, cool, hip, mae'n siŵr eich fe mynd i, gweithio well. Smart. O'n i'n gweld ar Facebook, ti wedi gweld, mae yna fideo o machine sy'n gosgu oranges. Do. Ti wedi gweld hwnna, mae'n reid yr ddau, ti'n torri oranges hanner o dod, wedyn mae'n gosgu nhw, a wedyn mae'n flicio nhw off. Wedyn mae'n reid un newydd straight on. Faint o beth, ti'n sbio fewn i beth fel ta? Do, mae'n nut faint dwi wedi sbio fewn i, dwi wedi sbio fewn i pob dim, ia. Oedd pobl gofyn, dwi wedi sbio fewn, do, so, un syniad o gennym fi, oedd reid yn fan, oedd gael bake. So wedyn, mae rhywun yn neud apple juice a orange juice iddo fi, ia. Neu nhw'n cael spin ar spin. A wedyn so fatha rhyw attraction hefyd. Mae hwnna wbeth dwi eisiau sbio at bwydyn nes, cys fel dwi wedi dweud. Make your own smoothie, kind of thing, ynddo? Make your own smoothie bike, yda. Faint o cool, so hwnna, bike pink, yda. So'n gorau o bink. So'n gorau o pink, pink a melyn, ia. As chdi o we, so dwi'n mynd yda, can I have a smoothie? Gei, opio'r bike. Ond, ia na, definitely, so wbeth fel a'n really cool yn y dyfodol, rhaid i bod yn dweud fy'n, ia, fatha concentrate ar bwyd yma, gynta. Ie. So, lle ti'r llefydd ti wedi bod yn mynd i, orydd ti'n siarad am eisiau bod ar Môn a yn Gwynedd, lle, gadael pobl gwybod lle fych chi'n mynd i a bod yn fel, lle ti'r llefydd gorau? So, dwi wrthi yn siarad efo Council Gwynedd, Cyngor Gwynedd, sori, dwi isio lle'r dysadwn a dy llun yn Gaernarfon, ar y maes yn Gaernarfon. O, reis, lle da, ynddo. Dwi wedyn Pwyllheli hefyd, dwi wedi anhofio, dydd Gwynar, dydd Gwynar, a wedyn eich Porthmadog dwi wedi sbio mewn a dwi'n meddwl ar Dymerchar, so mae hwnna i ddod. Dwi wrth ni'n ei website ar y funud. Reit, oce. A wedyn ar y website fydd o'n deud, where's the van? Lle mae'r van, ia. A deud, timetable basically o lle fyddai. Eich reid, sorry, diwrnodau fydd o'n newid, eich fyddai eisiau mynd i Bencech, fatha smoothie. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl gael busnes ei da, fillach. O pa mae'n braf, obviously. Dwi'n meddwl ma'n oce yn fatha bonion bo man, ia. Ma'n alwm dan o, dys. Oes, ma'n fatha, os dwi ar y lan y môr nhw fath, a wedyn mae rhieni mynd pasio ice cream fan neu smoothie fan, so chdi'n gobeithio bod nhw'n mynd i trio fatha pwysio plant i gael fath eich fwy iach na ice cream dim bychanau, dwi'n lyfio ice cream fe. Ond na, definitely. Ond ti'n meddwl, siarad am fel plant fan ynddo, mae plant, maen nhw isio pethau fel ice cream a bod i fel yna, sut fysa chdi'n convertio plant ynddo i fynd am rhywbeth mwy iach? Brainwash nhw. Brainwash nhw? Cos dod o'r smoothie, na, joke. Eich hefo'r beic, fel attraction fel yna. Dyna union beth ni'n meddwl lan. So, fel amdan, os genna fi beic, eto, lliwia, felly, mae'r smoothies ei hun yn, maen nhw yn melys, natural sugars fel dwi wedi dweud. So, mae plant yn dieddol licio nhw. Yn ymwedig toddlers bach, maen nhw'n thingy, a wedyn maen nhw'n mynd rownd yn haif i gyd. So, hwnna'n disclaimer, os gen ti toddler, gwachio fydd yn haif, fel smoothie fi. Ond, na, just trio dod â attractions mewn, trio gweld some cool eilla, dwi'n ni'n, make your own smoothie kind of beth. So, plant yn licio hwnna, sa'r rhieni licio hwnna hefyd, so just sound quite cool. So chdi gallu neud, ti'n gwybod yn yr Eidal a felly pan nhw'n neud gwyn, a maen nhw'n cael fatha lle masif o grapes, a cael loads o bobl i sefyll yn nhw. Ti'n gwybod, a so fe loads amser, dwi. Stampio ar y strawberries ma, dwi'n gorfod chopio bob dyn nhw. O'n i'n meddwl, ar gyfer oedolion o'n, so chdi
byth yn gwneud fatha alcoholic smoothies. O. Ta, di hwnna'n rhywbeth... Ti basically son am cocktail on. Ynddo. O ia. Ynddo, dyna dwi'n drio dweud. Na. Dwi wedi, honestly, on y plan... Fatha un o'n numerous weird plans fi, fatha smoothie in the day, cocktail at night, it's cool syna. O ran logistics, leisans a felly, di hwnna ddim yn rhywbeth dwi'n sbio mewn i. Ar y funud. O ia, ti'n gwrdd cael leisans gwahanol, mae'n siŵr dweud. O, ti'n gwrdd cael leisans gwerthu alcohol, sydd yn anodd i gael weithiau, ond... Ydy'n ddwrt ta? Ond lot o stwff. Mae'n rhywbeth, yndi, ti'n gwrdd talu bob blwyddyn, dwi'n meddwl. Eich fi wrong, ond fatha, anoddach i gael. Dwi'n werthor i ddina. Ne. Be ni'n mynd i o'n i chdi onda? Ba di mynd? Arglai. So, hefyd ar social media chdi, ti'n meddwl fel, ti'n neud lot efo TikTok, dwyt? So, ydy hynna mewn ffordd o behind the scenes? Ma hwnna basically yn trio mynd ahead of the game. Yeah, right. Yeah. Cos, dwi just yn neud llwyth o research, wedi bod yn neud llwyth o research, a dwi just yn clywed pobl yn siarad am TikTok a bethau. So, Instagram, TikTok, mae Instagram mynd i fynd yn fwy, dwi'n meddwl, TikTok yn dod yn rhywbeth fatha Instagram. Mae'r un peth, os ti'n meddwl am 15 years yn ôl, oedd mam dad chdi'n dweud, no dwi beth yn mynd i gael Facebook yn y beth ola. Mae'n gyd ar Facebook wan. Exactly. So bydd o'r un peth dwi'n meddwl efo TikTok, a dwi jyst yn trio fynd ahead of the game wan. A hefyd dwi'n trio dysgu fynd, mae'n neud fideos yn anodd, Ond ydych chi gyda fo'n siarad briefly am TikTok. Dwi ofn gwneud, Dwi'n just yn neud TikTok. Mae stress... Ti ôl i neud o, mae'n cymeryd 7 awr i fyny fideo i 1 munud. Dwlio nhw ddim. Dim trio broled dwi, dwi'n cymeryd 7 awr i neud o. So dwi'n fi'n awful. Dwi'n gael Oscar yn Direct. Ond dyna di peth o de, mae plant isio beth sydyn, sydd nhw ddim yn gorfod cymryd lot o concentration, geiriau gyd yn popio fyny ar y sgrin i chdi, basically, ynddi, a wedyn, na fo, ti on i'r fideo nesaf. Dyna beth di USP TikTok, mewn ffordd. Dwi'n recno. Mae'n gweud, ers i fi gael TikTok i'r cwmni, mae'n gallu fod yn eitha addicting, ti. Fel am gwely wedyn, mae'n gweud interesting. Mae'n bob dim, mae'n sbwyr fideos golf a beth gyda fo, mae'n gael, mae'n gweud cool. Ond, dyna di o, dwi'n meddwl attention span, dim attention span, mae'n eitha thingy, ond amsar, so mae pobl yn cael amsar, mae'n just bam, mae'n eisiau bob dim fel a. So dyna dwi'n meddwl, lle mae TikTok di neilio i weithio. Ti'n meddwl, orydd ti'n rhywbeth, ti'n meddwl, bwyd, ti'n meddwl, diodydd, ti'n meddwl, bod i hwnna. Wyt ti'n gweld gwahaniaeth eich rhwng busnes arall yn trio defnyddio TikTok a busnes chdi, fel mae bwyd yn apelio i pawb, yn tydi? Wyt ti'n cael lot o views o beth chi? Ges i dipyn o views ar fideo cyntaf fi, i feddwl bod dwi'n newi neud o fyny. Wel, dwi'n meddwl, anyway, dwi'n gwybod sut ti'n constitutio dipyn o views ar TikTok. Ond wedyn ti'n gorau rei hashtags nhw fath i pobl gweld nhw, a nes i ddim wneud ar ail fideo, nath ail fideo ddim wneud mor dda, o'n i'n meddwl am fideo gwell. Anyway. Na, beth gyntaf nes i, jyst mynd ar Smoothie King, so Smoothie King ydi brand smoothies yn America. Bw. Mae'n smoothies nhw'n amazing, jeez. Anyway, so nes i sbio ar be maen nhw'n neud yn TikTok, a nath nhw'n neud rhyw 4 fideo, a dyn nhw heb di neud ers 6 mis, so eich dyn nhw heb di neud mor dda be o'n i'n disgwyl nhw'n neud ar TikTok, ond nes i disgwyl pa fath o bethau dyn nhw'n neud, a nes i'n just neud beth hollol gwahanol. So, dyna nes i just sydd. Mae'n interesting, mae just mae lot o dyfaru pryd o'n i computers yn ysgol o beth o'n si. Mae lot o hynna di o sut ti'n gael edrych a sut mae o'n ffitio mewn yn y llun a balli pethau bach wyla. A ti'n meddwl, o'ch ti'n siarad am be oedd o Smoothie King? So, maen nhw'n America. Wyt ti di pigo fyny unrhyw tips o mae America i fewn i
customer service quality customer service. Maen nhw'n deud o hyd yn bob advertisements. A tipio, de. Tipio rhywbeth masif yn American, de. Os ti'n tipio, ti'n cael i wyt. Exactly. So, wyt ti wedi pigo fyny fel tips gan nhw ar ffordd... Tips. Ti wedi pigo fyny tips? Do, huge. Mae customer service, maen nhw'n value fo fatha bod o'n... Mae'n rhan o fatha diwydiant nhw, so, dyna dwi rili isio neud yna, dwi rili isio... Dyna, o'n i sgwennu enwa pobl similar i be ma, dwi'n gwybod Starbucks dwi'n rili bod, ond maen nhw'n sgwennu enwa pobl. So, dyn, os di rhywun yn gael smoothie nhw, maen nhw'n gael fatha personal touch. Os dwi'n gwybod rhywbeth amdan y person, so os dwi'n gwybod bod nhw'n licio, os dwi'n o'n i'n gwybod o'n i'n reid dyn i plentyn bach, a dwi'n gwybod o'n licio ffwbol, so o'n eisiau reid llun o ffwbol ar efo. So just pethau bach fel a dwi'n meddwl customer service yn mynd yn bell, so do, dwi wedi cymryd lot o inspiration o sut oedd pobl yn trin. Dwi hefyd wedi cymryd ben nes I weld yn America oedd o caffis bach ma, a cwmnia bach efo llwyth oedden nhw'n gwerthu fatha merch. So basically o gynnu nhw fatha brand a within be bynnag. So gynnu nhw caffi yn gwerthu version awful nhw o full English a felly. A wedyn o gynnu nhw brand sy'n oedden nhw'n gwerthu t-shirts, a yna ciw I gael t-shirt a fatha laptop stickers a felly. So just pethau cool fel la. So dyna dwi'n trio neud, dwi'n trio creu fatha brand a smoothie brand. So dyna di un o'r inspirations o America hefyd dwi wedi cymryd. A dwi'n gweld lot yn neud yna, obviously ti'n neud arfordir, ond gen ti fatha clothing brand, a wedyn brand anyway. Ond be dwi'n weld ydi fatha cwmni, fatha dyda ti'n mynd I caffi lawr lôn a maen nhw'n gwerthu fatha t-shirts fatha rhyw cool hip caffi so chdi'n prynu sa rhywun especially tourists o'n nhw'n gweld fatha o ma' hwnnw'n rhywbeth I fi gofio a ti'n fel mae logo chdi beth mae efo lime ar y voice ond ti'n mae'n eitha cool yndi mae'n eitha edgy o logo yndi dwi'n gwisgo beth thingy fatha sa chdi'n cael get away efo hwnna'r t-shirt achos sa fo'n edrych yn iawn fatha mae 'na rhai brands fatha dwi'n deall mae 'na rhai ella sy'n siwtio y brief o beth di actual cwmni nhw, ond fatha sy'n anodd branchio allan. Ond fatha efo logo fatha'r un sgenti, mae'n agor drws I chdi neud fatha peth gwahanol bron, di? Yndi. So gen fi fatha dau gwahanol, gen fi logo within y logo, which dwi'n gweld yn gweud cool. Diolch I eto Sam, ffrind pink fi. Ffrind pink fi. Fo nath gael yr idea yna. So, mae'n gweud cool. Edrych ymlaen, fath o. Mae 'na lot o brands o cwmnïoedd sydd ddim yn reid fatha gwynab i'r brand, os yna'n neud sens. So fatha ti'n gwneud TikToks a ti'n reid chdi yn nhw dwt. So fatha mae 'na rhai bobl fatha sydd eisiau bod fwy behind the scenes a ddim yn reid. O ti'n meddwl bod o'n gryfder I allu fatha reid personality bron i'r brand. So fatha dangos chdi ydi o, dyma beth ti'n neud. Do, dyna, mae hwnna di bod yn... Mae hwnna wbeth dwi dal yn dysgu ar y funud, sut I siarad o flaen camera, neu sut I fatha dod drosodd sut dwi isio dod drosodd. Fatha, sa chdi'n mynd ar Swig Smoothis a sbio ar fideos cynta fi yn rha, a wedi cymaru fo wan, o'n i'n sbio fatha, mae'n hollol wahanol fatha ffordd demeanour fi, mae fatha dwi lot fi comfortable wan, a dwi dal efo lot I fynd hefyd, Ona, dwi isio danos I bobl, dwi'n rhywun sy'n energetic, fatha hiwgar fy hun a felly, a trio rei hwnna yn brand. Dwi'n poeni weithiau fatha, gobeithio ni'n neis efo pob yn ysgol, Go iawn, dwi'n fatha, ond na, dwi'n cysyno fo chdi, mwyn o beth môr. Wel, fedrith pobl ddim gallu gweld, ond ti'n gwisgo sgidiau pink a gwyn o fama o'n dod. Ma' nhw'n pretty wavy, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n dan o'r image o... Ma' hwnna'n quite cool, yndi. Ma' hwnna'n smart. So, really on brand, yndi. Mae o'n hollol on brand, so... Mae hwnna yn business investment. Met chdi gath rhywna I chdi fyd. Nes I gyrru nhw iddo fo am approval, a nath o dweud bod fi'n trio copio fo, Ond, na, eto, fatha, mae sgidio yma, t-shirts gobeithio rhyw fath o bink neu fath ar efo. Dwi just eisiau drymio fo mewn I bobl. A wedyn pan mae pobl yn gweld wbath pink, maen nhw'n trio meddwl am Swig Smoothies, neu maen nhw'n meddwl am... Neu maen nhw'n gweld beth lliwgar, a maen nhw'n remindio, just pethau bach fel la. Dwi'n gobeithio, dyna dwi'n trio arwain at, ond... we'll see.
O, pa fyddai'n gweld pink fan, fyddai'n meddwl am Swig smoothies da. Go iawn. Mae di gweithio na fi, anyway. Subliminal message. Mae ti'n dwi wedi deud pink yn yr awr dwi'n yma. Ie. Pink. Mae'n ei reid counter bach ar y fideo, fatha, faint o weithio ti wedi deud pink. Da cool. Ond mae'n smart efo'r TikTok o felly, cos mae pobl yn cael allu fatha dilyn taith chdi fyd, ynddi. Fatha, dwi'n meddwl bod o'n neis gweld rhywun sydd wedi literally dechrau o scratch, a ti wedi cael gwatcha yna hefyd, fatha, os ydych chdi'n fully fledged efo fatha 20 o fans yn gwerthu, a rwan bod chdi'n dechrau neud TikTok, dwi'n meddwl sy'n pobl yn perceivio fo'n wahanol i sut mae o wan, cos mae pobl wedi actually gwatcha chdi'n mynd o un peth i'r llall, a gallu fatha gwatcha dy cwmni'n tyfu efo chdi bron, di. Da, hollol cysyniad. Mae hwnna'n credit i Llywyd yn Lleol, dwi'n dweud, o ran... Sorry. Sut oedd nhw'n athan egluro dyra fo allan yna bod chdi'n gwmni newydd a sut ti di beth na, be di problema chdi, be ti isio, be sa chdi licio pobl helpu chdi fo, a danos sut ti'n progresio o hyn, a arwain i lle ydw i wan, ia. A swn i byth dyn yna heb help nhw, swn i just di meddwl, fatha, gen fi, fatha, gradd yn busnes, fatha, dwi'n ddim yn dysgu chdi, fatha bethau bach o yma. Swn i just di mynd syth i fatha, dyma smoothie brand, gen fi smoothie brand, hyn di gwahanol flavours, dych isio fan ddim. Dyna fysa fi probably di wneud heb help Llywyd yn Lleol, so credit iddyn nhw, really, am yna. Cos mewn ffordd ti di brandio fo'n fwy onast, really, ynddi? Fatha, ti di dangos i bobl adeg lle, sa chdi di gallu mynd y vulnerable efo, neu whatever, neu fatha ti di dangos... Thes o pethau ella di gallu mynd y wrong, ond do fysio dydyn nhw ddim. Ond fatha mae'n neis bobl yn gallu gweld bod chdi mor fatha transparent o ran hynna, ynddi? Cos maen nhw'n cael syniad o fatha gyn pwy maen nhw'n brynu a pam maen nhw'n eisiau cefnogi chdi. Do, mae basically... Dwi di trio cadw mor real a bosib. Dwi heb di a sut dwi'n dweud o heb regi, ond dwi heb di... Gyd i regi os di eisiau chdi? Caf? Ti'n cael regi ar hwn? Wel, gyd i neud bib. Ie, na i llech o bib bach iawn. Ti'n mwyn gael... Dwi heb di atha bullshit yn neb, ia? So... dwi heb di trio egluro bod fi'n rhywbeth dwi ddim. Well bod chdi'n bibio hwnna fan. Ia, le bibio. Do fi mynd un. Le fi'n dweud fod i'n tro machnata i plant. Hwna, dwi'n dweud regi, a dwi'n nathro. Ish. Ai, na, nawr i bibio. So, ti'n dweud, ti'n athro fyd? O, ie. Athro, anogwr dysgu yn ysgol Eifionydd Porthmadog. Ti'n meddwl fel, sut ti'n balansio bob dim, felly? Ti'n gweithio ystydydd, wrth gwrs, yn yr ysgol. Ond wedyn, ti'n meddwl, ti'n gweithio ar y busnes tan hwyr y nos, felly? Ynddo, mae basically ysgol ddadra, allan ni'n bach o marfa corff, ond na i weithio arno fo tan dwi'n gorfod, neu tan dwi'n cysgu, Mae'n gwaith calad, mae'n siŵr ti'n gwybod, mae'n gallu bod yn long hours lle ti just constant, ond iddo fi ar y funud, dyna dwi'n licio, dwi'n teimlo fatha gweithio. So mae basically just yn oriau hir, a dwi yn gweithio lot yma. Dwi'n trio cyfro bob fatha aspect o'r busnes. So os dwi'n ddim yn gorfod nid o, obviously dwi'n adeiladu, neu gwneud fan ar y funud yn do. Dwi'n bildio fan na, mae fan yna dwi'n gwneud fan i fyny. So mae hwnna'n cymryd lot o amser gyda i. Ond be dwi'n trio neud, dwi'n trio cyfro bob dim, fatha, honestly, mae even y pethau fwyaf bach dwi wedi cyfro. So, os dyda'r busnes ddim yn gweithio, dwi'n gwybod fy hun, dwi wedi reid bob cyfle fi llwyddo. A dyna lle fyddai'n teimlo'n braf fatha, dwi wedi trio fy ngora, literally trio fy ngora, sam aspect dwi heb di cyfro. So, dyna diddol fatha. Siw bod teulu chdi lyfio pan ti'n cael noson experimental, achos maen nhw'n cael hammer o smoothies efo chdi. Dwi'n symud allan, dwi'n symud allan mewn ta mis, i ti fy hun. So, oedd hwnna'n bach o beth yna, nwedig yn rha. So, deitha, mam, gai just iwsio kitchen i neud smoothies am bythefnos, fydd yna. A weithio yna i neud experiments.
Wna i chi fynd lawr yn dodgy, Ond dwi'n meddwl bod nhw'n falch bod hyn sy'n mynd allan wan. Ond na, ti'n iawn bod gallu fod yn chwythu gweithio am ti ni. Dwi'n wipio allan strawberry, mam yn dweud, dim mynd eto. Da, mam. Cos ar ôl Covid, wedi cael fatha experimental nights, wedi cael bob draw i ti chdi. Go iawn. Hammer o smoothies. Nes i wneud 2 yn nhw'n rha, cyn y trial run. Nes i wneud un efo grŵp o hogia ysgol, nes i wneud un efo grŵp o genod yn uni. So o'n i obviously yn gallu cael 2 gwahanol aspect o hwnna. Oedd hwnna rili da. Oedd 2 grŵp jyst i roi feedback briliant. Rhain slightly gwahanol i gilydd, o wedyn nes i gallu addasu y flavours rwsyd chydig bach bron o'n bob un. A wedyn o'n i efo union ben i chwilio am hefyd. Ond fatha, mae yna rei flavours dwi ddim bod fi ddim yn keen arno. Mae yna rei well gyda fi gweddill o fatha coconut a pineapple. Dwi'n big fan o coconut. So wedyn, obviously, dwi eisiau rhywun sy'n fan o coconut i drio fo, Os dyna neud sens. So, na, mae definitely... Nath hwnna helpu fi massive, sti. A constantly, dwi'n gael fatha dim wan, obviously, cos o'r beth yna, ond... O'n i'n gael cyndolig atha ffrindiau dod draw, social distancing. Just atha trio smoothie yma, neu beth i fel o hwn, dwi just i newid o'n bach wedyn. Gyda mi met a dawn, dwi'n gwybod sy'n fod yn Gynarfon rhywbryd, Mae'n cofi sy'n chi fod yn stret efo chdi. Atha, Tom, be F di hwn? Dwi'n cael hwnna few time, oce, dwi'n am yn gweithio. Ond mae'n dda, yndi? Mae'n feedback go iawn yn tydi. Yndi. Dim fatha... Mae pobl gallu bod yn ffug hefo feedback. Ond wedyn, os maen nhw'n dweud, mae'n neis, ond tydio ddim. Ti dal i neud hwnna, a ti'n rhoi y pres i fewn i'r cynnyrch i neud y smoothie yna, ond ti ddim yn gwerthu ynddo. So, mae'n nosweithio hwnna, mae'n ideal ynddo. Ffrindiau, cael pob yn involved efo fo, ynddo. Mae'n ffrindiau cael smoothies am ddim, ynddo. Mae nhw'n cael smoothies am ddim. Beth dwi'n dweud, os yn meidio tratio fi, £4 am wbeth fel eto. Gyda slap fo. Experimentio ni'n trio egluro. Ond, na, mae'n gweud cool, mae'n trio... Be dwi'n meddwl di, dwi'n teimlo fatha mae lot o ffrindiau fi, yn wedi gyda fi ffrindiau o America, neu nes i wneud ffrindiau yn America, ond o'n i gyd o Prydain, so oedden ni gyd yn gweithio yna. Mae nhw wedi helpu fi, Rory yr un oedd yn obsessed efo smoothies, mae o wedi gwneud llwyth o fideos yda fi, gobeithio mynd i ddod allan, fwy advertisement yn y dyfodol, mae wedi gweithio'n rili galad, mae Harry wedi helpu fi efo website i ddechrau, boi Llundain, mae Sam Shovels, da ni'n gael o, gyda big hands. Fo, obviously, nath wneud y logo, so wedyn gyda fi ffrindiau fanna, Shovels. Mae'n massive dwlo, mae'n really funny. Ti'n gwneud 2 smoothie ddo yn un llaw. Go iawn, So gyda fi just llwyth o ffrindiau adra. Maen nhw'n just really helpu fi efo llwyth o bethau. A dwi'n really grateful fi yna. Mae'n just go iawn, mae'n superb. Mae'n talu cael bobl sy'n bardi helpu chdi, yndi. Mae bob dim yn help pan ti'n dechrau, mae'n siŵr, dydi. Yndi, massive. Mae Luke yn helpu fi efo website hefyd. O beth na, o'n i eisiau rhaid shout-out i Luke ar y teg. Mae'n really patient o fi. So, pethau fatha website. Ti'n gwybod anodd i'n website? Ti wedi cael trafod y website? Do, nes i wneud un ar gyfer arfordir. Nes ti'n neud o? Do, mae'n... Ti'n am oriau, o'n i yna oriau man y bora, de. Nitty gritty. Ie, hynna, dio. Ori ti angen bob dim i fod yn consistent. Ori brand chdi, di o'n yn diwedd, de. Ie. Ti di edrych i fewn i bob dim o social media chdi, trwy'r website, i merchandise, mae bob dim gorau bod yn consistent, yn dweud. Ti di dod dros yna? Do, dwi'n gael traffarth efo rei pethau. Dwi jyst yn trio perfectio'r brand cyn neud rhywbeth saff, so dwi'n really licio'r logo hwn. Hwn di oedd 10th logo. Ti di cael y few do? O'n i'n sbio. Ond maen nhw bron iawn un o'r un peth. Ond maen just slight newidiadau ddyn nhw, Ond fel ti'n dweud, dwi just yn trio, dwi bron iawn yna wan, ond o ran lle eich fyddai'n gwerthu merchandise yn y dyfodol, bethau fel la, a sut mae website yn edrych. A nhw wedi, ti'n gwybod pam gen ti Saesneg a Gymraeg? A wedyn ti'n trio gael hynna matcho wedyn. Just bethau bach fel la, ond mae Luke di helpu fi lot efo hwnna, so shout out to Luke. Look.
Mae'n dda bod chdi'n perfectionist fyd ond cos mae'n dangos bod gen chdi otch. Fatha ti'n just rhoi rhywbeth allan, fatha ti eisiau bod dim fod yn specific. A mynd mae'n siŵr yn dda o ran be mae pobl yn weld o'r cwmni lle, ynddi. Yndi, wel, nath Geraint Hughes, mae o'n rhedeg cwmni Mandrin, sorry. Ni'n gwybod, ni'n mynd i gael hwnna ron. Ti'n Jones Crisps. Ie. So, oedd o'n helpu ni efo llwyd yn lleol, a mae'n helpu fi hefyd wwan. Efo Swig a felly, a mae'n rhoi cyngor briliant ydy fi. A wedyn, un o pethau oedd o'n dweud, mae'n digon hawl oedd yn perfectionist. Eventually, ti'n just gorau mynd, iawn, hwnna, dwi'n gorau gael. A dyna weithiau, o'n i'n dilyd alw fatha, ni jyst ddim yn hapus, a ti fatha, gorau bite the bullet. Os dyna beth really bach, fatha, un lein ar y logo o'n i'n ffysi am fatha nis. Eventually, ti'n gorau, iawn, sy'n neb yn mynd i sylwi. Os ma'n, fatha, gyd i newid o'n ydodol, ond, na, mae bod yn perfectionist ydy, mae'n dda, cos obviously dwi eisiau bethau, dwi eisiau pethau fwy o bach oedd yn perfect, ond hefyd ytha. Ti'n gyda pwynt, lle. A eto llwyd yn lleol dyna, fatha heb nhw, swn i'n probably dal am y bwyd yn dim mynd, a poeni am sy'n ma logo fi'n edrych. Dwi'n smart. Rhywbeth ti eisiau plygio cyn ni? Pasg, gobeithio, os dwi ddim yn pasg, definitely erbyn yr ha, bydd fan yn barod. Obviously, dibynnu efo Covid, sut mae pethau'n edrych. So, dwi'n wrth i wneud y fan fyny. So, so'n really cool, so pobl yn lle just gweld siwrna fi. O sut dwi'n wneud o fyny. Cool. Gweld pethau, dwi'n siarad installation ar, dwi'n o blaen. Mae'r geisio ar hwnna. Pan fydd go? Just fatha, rhoi slabs fyny, a wedyn just sbio ar efo, gyda chdi un mynd fel la, oedd fatha zigzag fel la, fatha stepping stones mae kids yn neud. So anyway, o'n i yna wedyn yn trio fill the gaps yn installation edrych o'n awful. Installation dio, so that watch. Anyway, so fan erbyn Pasg. Fydd website gobeithio yn dod allan mwyn bach hefyd. Cool. Fyddai yn Gaernarfon, definitely yn Gaernarfon. A trio mynd o gwmpas hefyd, so watch out. Please dylnwch at Swig Smoothies, bob dim. O'n i'n mynd i ofyn chdi beth socials chdi o'n at Swig Smoothies. Go for it. Please ewch chi ddyn achos mae tal yn gweithio'n galad ffennol. Mor incl. Diolch yn rhawn i chdi o'n join ni. Eistan yr oerni efo ni. Dim bad, na ddim hael. Felly dyma fo am bennod arall o Meindia dy Fusnes. Checiwch allan socials ni hefyd ar @Stangau. Felly diolch yn fawr. Tra.